Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, kakhof-eu jeq biya ni Miqyaer nae tserdov taq-euq garkawv, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, iqnan khawf par maeq tawq ma. Tiqkawv lof-aer narhaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr kakhof-eu jeq yaya-eu garkawv, yagaq dzeurlaf-euq aqjox-aer ghovshaw nya-eu nya. Aqsurghaq aqjox-aer ghae-eu deuq yanya-eu nya. Mqmir maqbae minav-aer nae Miqyaer nae tserpav taq-eu deuq mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, aqkar mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni jawrluf-eu deuq-euq lafkhoer khawf, anrluf keuqluf jawrluf taef-a. Kakhof-eu jeq bibyan larni Miqyaer ghawqmya ghaq-anr tser-awr ymq-eu mae. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq mae. Kakhof-eu jeq-aq, Yurdav tsawrjeuq lafkhoer nae dovle-euq mae. Kakhof-eu jeq laeqhmq taq-eu byanlarni Miqyaer nae tserdov-euq uqdzan ghaq Yeqsur Kali mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4, yawnyir 4, yawhuiq 4, yawnyir 4-anr hawsher. Kakhof-eu aryamq tsaqlar ngaejawr, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr bi oe-euq mae. Yaqmiqzaq-euq uqma lafkhoer nae bidaef dovle-awr, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar nyani, zanrdawq khofdawq-euq uqmov daefluf-eu tsawrhaq-anr kakhof-eu gharduq aqyawf khoerlof-aer daefle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae noeqcaev taq-eu jeq-aq, kakhof ma laer noeqcaev taq-eu jeq-aq, aqdir aqmar pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, naef saqdaq maqbi byanlarni lavcoeq-eu mae. Arhuba nae sanqpaq Daqbir heulof-aer aertaq-euq mae. Mirkhanq sanqpaq deuq laeqhmq-awr, mirkhanq sanqma deuq zmq ler-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guirmr-awr, Miqyaer nae cirlaef-eu zaqyo ghaq-anr guirdeuv laer lavdan luf mae laer aertaq-euq mae. Nawq nae Kali bigeuf-eu nawq-euq muiq-eu shawr-eu zaqkhav pyeuf-eu Yeqsur-anr muir-eu laer, Heqlor hawr-eu Boqtiv Pirlav aqnyaf lawrkiq zaqdeuq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq naeq-aer, meuq heumeuq lafkhoer aqdir aqmar maeqbawq mr-euq mae. Nawq-euq baoq hawr-eu nawq-euq nuikhanr-anr ghoe-awr bipyeuf lar-eu gharduq arhuba nae nawq nae noeqcaev taq-euq yawqjeq navluf keuvle ni mr-eu laer aqyawfmaf uiqler-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer kakhof-eu jeq maqbi byanlarni, naef saqdaq aqmyan nae lavcoeq ta laer aernar, Aqdaq Erbav-euq zir-anr nae aqyawf-euq zaqdeuq-euq zir-anr, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov zir-anr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-euq zaqkhav geuf-eu zir-anr nae, daefle-euq zaqyo deuq lawrbaq-anr biciq bu-awr bishir-eu zir-anr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq zir-anr nae, Yeqsur daefle-awr, Yeqsur-euq zir-anr keuvni kakhof-eu jeq maqbi byanlarni naef saqdaq lavcoeq-eu mae. Yeqsur daefle-euq yagaq-awr, zaqnanq deuq-anr saef-awr, Yeqsur-anr bisaef ya-eu laer naef saqdaq Heqlor-anr ghoe-awr bimuir-eu mae. Teu-aq, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq maqngeur-a. Naef saqdaq lavcoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae kakhof-eu jeq bipyeuf lar-eu laer noeqcaev taq-eu jeq maqbi pyeuf larni naef saqdaq lavcoeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae noeqcaev taq-eu jeq-anr naef saqdaq maq lavcoeq ghaq nya. Yeqsur daefle-awr kamq shir ghaq-awr ghofdaef lar ghaq-awr naef saqdaq-anr ghaqler-awr, naef saqdaq-euq baoq-anr lavcawv jir-awr, kakhof-eu gar mrluiv-awr mrbyan-euq mae. Teubaqda nae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq maernmr lof-aer pyeuflar-euq ma. Teubaqda nae, Miqyaer-euq zaqyo-aq, maernmr ghawqmyani-euq lafkhoer aqyuif yuifshaq ghaq lof-aer pyeuflar-awr, Miqyaer nae tserdov ghaq-euq tsawrhaq deuq zaqyo-anr durlarni Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf mqbae mirbae maqbae minav-aer nae noeqcaev taq-awr laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq maqbae-euq minav-aer, Miqyaer aqdui-anr gaqluf-eu mirnae, aqyawf aqdui-anr tserdov-euq-aq, Kali-anr ghoe-awr tserdov naeqlaf-euq mae. Aqdui aqyawf-euq maeqshi iqbax taqhar maqya-eu tsawrmuiq tsawrshawr, tsawrhaq pyeuflarni aqyawf aqdui-anr tserdov naeqlaf-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflarni aqdui-anr tserdov-euq-aq, aqdui-anr tserdov-aq, aqdui aqma-euq uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer nae aqyawf siqnya-awr, aqdui-anr aqyawf-euq zaq bigeuf-eu laer yawbae ngae nae tserdov taq-euq mae. Aqdui aqyawf-euq guiqlanq-anr bi jaceuq-eu laer, Miqyaer yawr gaq-euq aqyawf-euq zaqyo lafkhoer yawshaef khanqsaer huiq-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu mae. Aqdui khawf, Kali baqdanae Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf nuima tsaqni bipyeuf lar-eu laer Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer, aqyawf aqdui-anr yawbae ngae nae tserdov taq-euq mae. Khoerlof-aer janrnaeq laf-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mirtsaqzaq-anr kur-euq, mirtsaqzaq yawqghaq navluf-anr kur-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 45, yawnyir 22, yawhuiq 45, yawnyir 22-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf-or, nymq-mr ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma. Miqyaer ngar tiq ghaq jawr-eu taef ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Sanqpaq Miqyaer-anr povmawr nya paq-aer ghae ngae pov-awq. Aqyawf garmanr maqir kaq minav-aer kur-awq laer aer-euq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf mirtsaq tanqkhawr heu doeni-anr ir-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-awq. Maeq-eu aryamq jav ngae maeq-awq. Mr-eu aryamq jav ngae mr-awq. Bijan lar-eu aryamq jav ngae maeqnaeq-awr bijan lar-awq. Miqyaer garmanr maqir kaq minav-aer nae aqdui-euq dawqpae jawr ngae nae toeqmaeq naeq-awr bi povmawr-awq. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr mirtsaq heu-euq khoertav khanqtur ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar larni ngar janr ma laer aer-eu mae. Yeqsur teulof-aer aer-eu-aq, aqyawf shir-eu teu-aq, aqjeq-eu gharduq, aqsurghaq-eu gharduq shir-eu nga laer aqcawq siqnya larni aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20, yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Narhaq-awq. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngar khov-eu tersar-anr gaq-awr, larghov pannaeq laf-eu ghaq-euq nymr-anr ngar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer jaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer jaqtaf dawrtaf taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngar aqyawf-euq nymr-anr urler-awr, aqyawf naeq-aer jaqtaf ma laer aer-eu-aq, aqyawf-anr khageuf-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer aqyawf jawr urlar ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqsurghaq kakhof-eu jeq biya le laer kur-eu khoer-aq, guiqlanq dawq-anr ghoe-awr nae kur-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar ir doe-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Ngaq-anr janlar-euq deuq-anr, Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq laer, Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr khaertaq-euq mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq guiqlanq dawq maeq-ir ngae, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq guiqlanq dawq yagaq ngae, Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr kur ngae, yawqha aqgeu tiv-anr daef-eu tsawrhaq le laer taqngaer. Shiqshaq jir paw sharnoeq lef nar, Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq, tsawrganr anr-eu deuq maqmyaq, baoq jav-eu deuq maqmyaq, yawhuiq yawmanr arjeuq lafkhoer daefle-euq deuq khawf maqmyaq-a, maqkeuq-a. Aqyawf nan aqyawf maqpov nar, maqya dzaq maqya dawr-eu tsawrhaq deuq myaq dzaeq mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Miqyaer aqdui-anr kur-euq, aqdui aqjeq-anr noeqtmq nyani kur-euq nga laer aer nar, aqdui noeqtmq-eu khoerjeq hawr-eu, aqdui-anr bif-eu laer laeqhmq taq, sarjax dzaqtaq-euq guiqlanq khoer, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu nga laer nawmaf siqnya larni, nawmaf-euq nuima-anr panmaeq-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr bimawr-eu gharduq, ngar nawmaf-euq gharduq guiqlanq sharluf ma laer Pawrluv aer-eu mae. Ngamaf nawmaf-anr ghaq bif-awr nuisar biya-euq ma. Aqyawf-euq mirkhanq-anr hawr-eu aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer urlar nyani nawmaf-anr kurluf-eu Miqyaer nuima tsaqni yawdaef daef-eu gharduq, ngamaf maqcaevler ni nawmaf-anr ghaq bif-eu ma. Aqdui daqjeur orjeur coer nar, aqyawf naeq-aer yajoeq taef-a. Aqdui aqyawf-anr byaerdzae nar, aqyawf khawf aqdui-anr byaerdzae taef-a. Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer nae nawmaf-anr kur-awr tserdov naeqlaf-eu jeq-anr aqmyanluf zifdan ni tuvtaeq taq nyani, yawkhav khav-aer laejae-awq. Khoerlof-aer mr nar, jan-eu jeq-anr nawmaf tiqjawr-iq maqbyaerdzae-a. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq mqmaq maqbyav zarzir mirkhanq lafkhoer urler-eu aqkawq-aq, nawmaf tiqbyan tiqlof ya taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae noeqcaev taq-euq tsawrhaq-anr kur-eu mae. Aqyawf-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf mae. Kan-eu khavbaev pi-awr ghaqdoer doer-eu deuq, pyar-eu khavbaf khavbaev pilar nyani kur-euq mae. Yawqghaq navluf-anr kur-eu mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya taef-a. Jan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a. Kakhof-eu jeq ya-awr zarzir yadaef mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae bif-eu ircuf-anr dawr-eu tsawrhaq, ircuf maeqlar-eu maqpar baw-ar. Ngaq nae bidawr-eu ircuf-anr dawr-eu tsawrhaq-euq lafkhoer-aq, saflar bif-eu ircuf, yoerdov le-eu ircuf irbyoe pyeuf-ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq aqyawf-anr bif taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawdaef daef ngae nae ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqya shir-ar laer, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu lof-aer, iqnan aqdui-anr khawf aernaeq luf-eu mae. Tiqjawr-iq maqya shir-ar laer Yeqsur aer-eu khoer-aq, ghawrmawr heumawr-anr aer-eu maqngeur-a. Ghawrmawr heumawr lafkhoer jawrluf ngae nae aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, ghawrmawr yawshuif lafkhoer yajawr ngae, tiqjawr-iq maqya shirni yadaef-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer Yawsanr hawr-eu Yeqsur Kali yagaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf lar-awq. Ircuf maeq-eu tsawrhaq lar-awq. Dawrmawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saflar-anr bidaef lar-eu ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq laer aer-eu mae. Ircuf maeq-eu lof-aer kakhof-eu jeq hawr-eu saflar yadaef-eu jeq yawqghaq navluf maeqluf mae. Teumirnae, jan nar, jan-eu arpoeq maqsar-aer jan nya mae. Jan-eu baqdanae saflar yadaef-eu jeq yanya mae laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, kakhof-eu jeq bif-eu gharduq mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr kurluf mae. Irsaqyar yawhuiq 45 yawnyir 22, yawhuiq 45 yawnyir 22-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf-or, nymq-mr ngar jawrgar ghoflar-awq. Nymq-mr ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma. Nawq-anr kakhof naeq nya-eu Miqyaer-aq, ngar tiq ghaq jawr-eu taef ma laer aer-eu mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer, daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer, khar pyeuf-eu khoerkeuvni iqbaxzaq tiq ghaq shirgar ngar maqmawr mawf-aer, iqbax mr-eu byaerdzae-awr daef davlef gar mawrmawf-eu mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-awq. Irsaqleqlav-or, yawhaiq jeq mr-eu byaer-awq. Aqjeq mirnae shirmawf-eu nya laer aernaeq-awq laer, Miqyaer Yeqsaqgeqlar-anr ghoe-awr nae bi aernaeq-eu mae. Teugar durni, iqnan Miqyaer aqdui-anr khawf aerluf mae. Iqbax mr-eu byaer-awr daef davlef gar ngar mawrmawf mir-a. Iqbax lafkhoer shigar maqmawr mawf nya laer aerluf mae. Arhu jawr-eu tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur. Iqnan nae aqkar ba keuvni, aqyawf maqyaf kale khoerkeuvni aerluf mae. Aqyawf maqyaf kale-euq yawkaq keuvni, mirtsaq doeni-anr ir-awr maeqnaeq-ir laer jan-eu Kalizaq deuq-anr khaerluf mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq biya mawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan keuvni Miqyaer mirtsaq khoertav-anr arsaq maqsaq le ni nyinaq-eu heu-aq, aqyawf nae aertaq-euq sarjax-anr aqyawf yawawq-aer maqbi byanlarni nyinaq luf-eu-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq-euq saflar maqbi cawv-ir mawf, siqbuir lanma-anr maqbi ir mawf-eu baqdanae, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer or or-aer nyinaq luf-eu mae. Aqdui kharkur-euq tsawrhaq Kalizaq maqgeuf lar-euq khawf, mawrle-eu deuq-anr Miqyaer-euq danzar geuf-awr yakur mae. Garma garjawq doeni ir-awr, kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq-anr smrmuiq zaq Irsaqyaq maqtser ni-anr, Miqyaer mirkhanq-anr ghoflar nyani yakur mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr daefpov daefpar-awq laer kur-eu mae. Mqtav mirkhanq keuvle shaw-iq mae. Iqbax noeqpov-awq laer kur-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 38, yawhuiq 1 yawnyir 38 lafkhoer Beqtuvluv aernaeq-eu, Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nawmaf ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Arhu jawr-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, mrjeur sharjeur yaf-eu jeq-anr Miqyaer iqbax maqtaq-a. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Miqyaer yawqgar navluf-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr iqbax noeqpov-awq laer dawq biftaq aertaq-euq mae. Teubaqda nae dawq biftaq-euq khawf, maqnoeqpov-eu tsawrhaq-anr Miqyaer iqbax taq taef-a. Maqpyaeqnaeq-ar. Shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr yapuf-awr, mqmaq maqbyav yazir nuisar of-eu jeq maqya nya-aer, yashaq yayanq saef taef-a. Teubaqda nae Yeqsur-anr maqjan deuq-or, Kalizaq geuf-eu khawf, tsawrmyanr taef-aer geuf-eu deuq-or, iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-anr yawmuiq-aer siqduq-awr jan-iq lar-awq. Janlar-awq. Maqaer jircoer-eu yashaq-euq maeqhu jav-eu deuq-anr nawr maqya anrler ni, aryamq maqjir minav-aer nae nymq-mr nae laeqhmq-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq maqaer jircoer-a, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpar larni javluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae